ngoba kube khona abantu ababotshwayo kwemakhaya. Bakhona abantu engibonayo uba ngathi ngoku ndiyiqhuba le nqwelo intambo nabo baphinde bazixuthe. Amen. Omnye wabo kingathi ngumzala nomphanga. Ngambona lo mzala wakhe uMeyi phaa ingathi ufika wafaka enye into phaa. Mandithabathe ke eli thuba ndibulise ootata bonke. Ndibulise utata uArchbishop, utata uMaduma, ndibulisa iifawunda zenkonzo zonke, ndibulisa iibhishop zonke, oomongameli, abefundisi nabo bonke abantu abenza umsebenzi kaThixo. Ndibulisa iinkosi zendawo, ooceba, ndibulisa umama, imanyano yoomama, imanyano yolutsha, yeenkonzo zonke ezikhoyo apha ngegama lenkosi uYesu. Amen. Uba ngaba le nto ibinkulu ngokwaneleyo, kukho ootata abahleli phaa emveni kwalaa kwayana. Ekudingeni into yoba uba ibikhona indlela izitulo zabo azisengapha, ukwenza mhlawumbi ke bazawuthi xa bengapha inkonzo ibaphose. Mhlawumbi ngabantu bafana nam bathanda ubapha ngasenkonzweni, ngoba ngapha kwezibane mosikuye kuthiwa kufike ubuthongo abantu imane besifekhulu. Sinale program ke endifakane ngolu hlobo. Ndingumzala noMajikane ke ndingangapha kuTonga. Isiduko sam ndinguNuba. Nditshatile ke. Nabanye abangekatshati iSouth Africa ifumana idemokhrasi ngo-1994. Mna nditshate idemokhrasi xa i-6 years old batshata. So nabanye abantu le nto yoba nabo batshata. Iprogram yethu ke ihamba ngolu hlobo. Ufundo lweobhishari ke ngusisinoxolo Ndude. Besisithethi sekhaya nguMr Mlizana. Besisithethi sakowabo nguMr Mabandla. Besisithethi sasebukhweni nguMrs Makumese. Isithethi sokukhula nguNosayinile, ndaba nguRoy noba nguRoy na. Isithethi sakulonina nguMrs Nozamile Ndude. Isithethi ibe yimibutho, ibe sisithethi senkonzo. Isithethi senkonzo ngutata umongameli uMazitshana, utata uDlamini phesheya kwentsitsa. Ibe imizamo yethu church, ibe ngumbulelo oza kwenziwa ngutata uThindude, utata wethu utata uArchbishop asinike amazwi ale mini. Kufutshane kakhulu le program. Ixesha ngoku ngehlanu emveni kwentsimbi yeshumi elinambini, 12:05. Ningayithethi loo nto ithi funeka sisebenzisane kwixesha seliphelile. Enye into lenkonzo ngokungcokola. Mhlawumbi le ndlela yenzeka ngayo kudala kwakungcwatywa emveni kwemini. Mhlawumbi iyazenzekela into yoba ngoku le nkonzo mayoqhubeka ngelaa xesha lasemva kwemini. Sizawuqalisa ke, ndicela intsebenziswano ke kwari yam. Ndinekwari enkulu ke phaa. Ndinekwari enkulu. Bebengaculi kanje ke kwiintsuku ezidlulileyo. But ngoku kuyabonakala into yobana ixesha lihamba. Kukhona ukuphila, uziba ixesha lihamba, abantu bayaphila. Ngoku ndiyabona bazuza amandla tata uArchbishop. Ingathi bazovala unyaka apha eMthatha. Singasona siwuvale. Funeka xa siwuvala siwuvale kule inkonzo. Ayizubakho enye inkonzo ezawumiswa masiphakamiseni kwinto zasifundela i-obituary usisinoxolo Ndude ngeculo elizukileyo.
ubomi bukaDonald